Bueno, nos encontramos en la Sierra de la Gorda. Vamos a probar cámara GoPro 7 Black, que dicen que es una de las mejores que han salido ahora en el mercado. Esto salió en a finales del año 2018. Y dicen que es lo mejorcito. Ya las que han salido ahora, la 9 y la 10, ya no sé cómo saldrá. No sé cómo serán ni cómo grabarán, pero dicen que la mejorcita por la estabilización y por el hipersound es esta. Bueno, vamos a prepararnos y vamos a comenzar la bajada. He de decir que va a grabar a 1080 esta bajada de Sierra de la Gorda. Vamos a iniciar y vamos a ver si es verdad lo que dice la gente de la GoPro Hero 7 Black. Iniciamos. La piedra, hay muchas piedras sueltas, es lo que tiene esta bajada, de ahí el nombre de Sierra de la Gorda. No sé cómo se oirá, hace un poco de viento y no sé la verdad que qué tal se nos va a dar. Bueno, aquí vamos a iniciar ya la bajada más fuerte. He de decir que la cámara lleva 3 micrófonos. ¡Ya! Bueno, aquí hay una pequeña curva. Bien. Esquivando las crestas como puedo. Hay mucha cresta. Hay que ir dejándola mucho. Vamos, donde se puede, claro. ¡Epa! Bien, bien.
Cuanto más la dejas, menos sufre la bicicleta. Me refiero a la suspensión. ¡Uf! ¡Cuánta piedra, madre mía! Bien, muy bien. Suéltale aquí. ¡Upa! Bien, bien. Derecha. Aquí vamos a empezar ya la segunda parte de la bajada. ¡Upa! Bien, hay que soltarle aquí un poco. Bien. Soltarle aquí. Vale. Grabación realizada con una muscular, bicicleta muscular de carbón. Horquilla FA y frenos XT, claro. Si no, esto no vale para nada. Que en el mercado lo que más frena ahora mismo son estos frenos. De los mejorcitos que hay, claro. Los XT y la gama superior XTR. Esta grabación se alarga a los 7-8 minutos, esta bajada, lo he medio calculado. Hay que reducir un poco, que hay una curva aquí, a la derecha, un poco peligrosa. Aquí está la curva. Hay que abrirse un poco. Bien así. Bien. Para volver de nuevo a tomar velocidad. Aquí a la izquierda, bien. Ay. Aquí también está peligroso. ¡Uah! Frena aquí, baja, bien. ¡Uah! Bien. Bueno, aquí nos queda la última parte de la bajada para terminar esta grabación de la bajada de Sierra de la Gorda, aquí en Cartagena. Hay que soltar bastante, el manillar recto, brazos fuertes y manejando, y manejando el manillar fuertemente. Aquí está, aquí terminamos. Aquí terminamos. Ahí está. El monte. La bajada que hemos hecho. Y terminamos la bajada con un pequeño adorno.